Kablaawan kagayem ko iti maysa nga naragsak nga aldaw iti Sabbath. Kitagiaman tag sipot ka ni Apo Diyos inted na dayjay kundaway nga agkadwa tayo manen. Iti dayto nga oras iti panagadal iti napateg sa una. Ni Apo Diyos ket nagimbag. Ni Apo Diyos ket napnuan iti parabor. Dayjay kinaman nagayat na, kit inted na, digiti amin akasapulan tayo. Iti kinaman nagayat na, kit tinungpal na, dayjay nga karina, nga agpay kada tayo. Agyaman ak kakabsata, adda digiti kadwatay nga agadadal. They are the Sabbath school teachers. We term them now the Sabbath school facilitators. Kit dumawdawat day iti outline. We went to the second mile, nagrugi idi na panasabado. Adda iti ishare mi nga PowerPoint, iti tunggal Sabbath school lesson nga dadalin tayo. Isungano kasapulan nyo the outline, make a request, isend ko the outline. No iti kasapulan mo iti PowerPoint, again, make a request, isend me the PowerPoint. Kada ito'y eleksyon itata. Tapno into nagisuro ka into nabigat. Adda ikabsat iti tulong dahil pa nagisurom. Daytoy nga basit nga tulong ket may isang aramid ni Darwin Eli kabsat. Anak mi nga naman pa'y busy isuna, trabaho iti may isang government hospital. Itid na iti tiyempo na, gaputa sinagutan na Apo Diyos iti talento. Tapno matulungan na tayo amin, iti panagisuro tayo, iti Sabbath school lesson. Datayon kabsat iti lesson number 5, iti paulo na, panang tratar, iti utang. Dealing with debt. Agkararag takabsat. Managayat nga Diyos, agyaman kami iti kinamanagayat mo. Agyaman kami iti kinaparabor mo. Agyaman kami, tamatalik ka nga mang tungtungpal digiti karim, kada kami ama. Dawatin mi, nga itid mo kada kami, ti sirib ken panakaawat. Tapno daytoy leksyon, nga adalen mi, itatang oras. Agbalin ko mga nalawag, agbalin ko mga bendisyon, ngagpay kada kami. Tulungam dagiti kakabsat. Nang nangrunaw Diyos dagiti inayabam nga agisuro into nubigat. Tapno dayto nga leksyon, agbalin nga tulong kadakwada. Yaman kami ti tulong ti Santong Espiritu. Dayto iti dinawat mi, itinagan na po mesos. Amen. Lesson number 5. Ti paulo na, panang tratar iti utang. Iti paset amayulo kabsat, tinaba nang iturayan na iti napanglaw. Ket ti umutang adipen iti nagpautang. Proverbio 22, versikulo 7. Adday ti dua nga tao ditoy memory verse tayo. Dyanaba nang ken tinapanglaw. Anya ramidin dyanaba nang agpautang kaday dyanapanglaw. Apay nga daytoy anapanglaw ket umutang kaday itoy nga naba nang daytoy adalen tayo. Ket anya iti resulta kadaytoy anapanglaw dayjay ugali na nga umututang kadayjay nga naba nang kuna iti Biblia agbalin nga adipen daytoy anapanglaw adipen daytoy nga naba nang ta daytoy nga naba nang pinautangan na wenno daytoy anapanglaw imutang kadayjay nga naba nang. Nagpintas iti leksyon tayo kabsa. Iturong na dahil iti leksyon tayo idinapan nga lawlawas. Umuna, ni Apo Diyos akin kukwa iti amin.
naba ng ni Apo Diyos. Mikadwa, ni Apo Diyos isuti ama tayo. Nung naba ng iti ama tayo. At dakadi rason nga sika ket napanglaw. At dakadi ti rason nga siyak ket napanglaw. Tapno dayjay kinapanglaw tayo. Apan tayo umot utang kadagiti nabanang. Mikalo, kadayjay nga inadal tayo. Ni Apo Diyos inted na kabsat, dayjay ayat na kada tayo. Itid na iti sangapulo, iti dawdawatin na maysa, dayjay matalek nga pagkapulo. Inted na dayjay sangapulo, kadayjay asyam anabati kada tayo. Dawdawatin na dayjay nabuslon the liberal offering. Apay nga mangted ka, apay nga isublim iti apagkapulo. Ti rason ni Apo Diyos isu ti ayat. Gapu iti ayat na ken kakabsat. Binindisyonan na ka. Gapu mo dayjay ayat mo ken ni Apo Diyos. Agtalag ka, isublim di apagkapulo. Itid mo dayjay adaton. Utang. Nalakakabsat nga i-define iti utang. Ngam apay nga umutang ka. Dayta ti adalin tayo tata. Umuna nga paset, ti adalin tayo. Apay nga umutang ka. Iti Deuteronomio 28 versikulo 12. Kastoy iti naisurat. Basain tayo kabsat. Ni Jehova, luktan nantuken ka, tinasaya at agamang na. Kadagiti lang langit, mangted iti tudo, iti dagam, iti tiyempuna. Ket bendisyonan ti amin agapuanan ta imam. Ket sika agpautang kanto kadagiti adu anas nasyon. Ket sika di kanto umot utang. Daytoy kakabsat ket isu iti panakitulag ni Apo Diyos iti ili ng Israel. Laglagipin tayo, idi nakitulag ni Apo Diyos iti ili ng Israel. Dayjay a prinsipyo iti tulag na, prinsipyo met nga agpaiken ka. Because you and I ket paset dayjay na espirituan nga nasyon iti Israel. Anyan nga bendisyon kakabsat. Kuna na, sika iti agpautang. Saan asika iti umututang. No alain tayo kabsat, I'm holding the Bible. No alain tayo iti Deuteronomio 28 na isurat dagiti bendisyon at dalaeng iti maysa a kondisyon. Anya dayjay a kondisyon kakabsat. Kunana ni Apo Diyos, now it come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, and to observe carefully all His commandments, which I have commanded you today. Kondisyon, denggem ititimag na Apo Diyos. Tungpalam dagiti bilbilin ni Apo Diyos. Kasano nga denggem ititimag ni Apo Diyos? Adda daytoy na isurat, he has the written word, daytoy na santuan a Biblia. Dayta iti sa una nga makitungtungtung kanyam ken kanya. Adda kadi iti tiyempo. Adda kadi iti tiyempo. Kalkalpas kapsat dayjay 10 days of prayer tayo. Dayjay 10 days of prayer medyo karinyo ke adati agar aramid kakabsat iti programa ni Madam Ruth Noymay Servo. Agyaman kami di church. She's giving her time and her talent. No, dayti midweek, kabil na the chat group me, na-assign na yun. Vesper, na-assign.
Dayjay nga 10 days of prayer. Idi isuna, daytoy nga balasang a teacher, isuna ti speaker, ingkabil na di program nga tinumotibiyang, isuki din itagkanta. Oh, I can sing. Yamom ti kinanta. How long has it been since you prayed on your knees? How long has it been since you talk to the Lord? Babaan ti kararag makitungtong tayo ka na po Diyos. Babaan iti panagbasa iti sauna. Meditate on His Word. Ni Apo Diyos makitungtungtong kada tayo. Iti sauna, in His written Word, tinasantuan a Biblia, masarakan tayo tibilbilin ni Apo Diyos. Anya ti kunana, ket nutong palinyo dagiti bilbilin. Karina, bendisyon. Nukit kita kakapsat, adda iti 8 nga bendisyon, ito'y Deuteronomio 28. And I can give it shortly. Umuna, blessed are you when you will be in the country. Sa di naman ayam mo, bendisyon ti sumursurot ken ka. Mikadwa, blessed shall be the fruit of your body. Tibagim, fruit na, digiti anak mo, mabindisyonan. Digiti dingwen mo, mabindisyonan. Digiti mulmulam, mabindisyonan. Ket kunana, blessed shall be your basket. Dayjay nga labam, wenno bigaom, mapumpuno. Kunana, blessed shall you come in, and blessed you when you go out. Umunag ka balay mo, rumor ka balay mo, sumursurot na dyan bendisyon. Kunana pa'y, ni Apo Diyos, God will cause your enemies who rise against you to be defeated. Sino man nga agpanggapken ka nga mang kontra, mangguraken ka. Dayjay nga panggapda kunana Apo Diyos, saan nga agbalegi. Mikatlo kunana, dayjay nga sarusar mo. Ket mapumpuno. Ije Proverbio 3, kanayon tayo nga binasa, dayjay asarusar mo, intun noon matalag ka na po Diyos, kunana na po Diyos, punwakto nga si pupusek. Another one is, kunana, ket ni Apo Diyos, He will establish you as His holy people. Iti panangtungpal tayo, iti bilbilin ni Apo Diyos, iti panagdengeg tayo, iti timek ni Apo Diyos. Isu iti kondisyon nga daw-dawaten ni Apo Diyos, kanyam ken kanyam. Apay, nga adda iti utang. Igiganak kakabsat, iti quarterly tayo. Kunana iti pagleksyonan tayo. Adda iti talo nga rason, no apay, nga adda iti utang. Umuna, ignorance. Ignorance. Apay, kung natin pagleksyonan tayo, addat kada tayo, iti saan tayo nga ammo, hantay nga maawatan, dayjay a prinsipyo iti money management nga inted ni Apo Diyos kada tayo. May kadwa rason. Kunana, for financial difficulties is greed or selfishness. Kinaagom ken siyak. Dito'y kabsat, sumrag. Dayjay kunana iti pagleksyonan tayo, nga dayjay man tarigagay iti maysa nga tao, sika ken iti siya. Ken digiti sabsabali. Dayjay panagbanang. Adda dayjay kunana tayo kabsan, get rich soon. Saan da nga suruten dayjay wagas iti panagbanang. Umay ti problema. I'll give you an example. Adu di kiti mararamid itata. Saan nga mailaksid iti iglesia ni Apo Diyos?
Uray pa'y digiti workers, uray pa'y digiti kamkamang, they become victim kada ito. Anya ko ma. Kas pangarigan ko ma, iti may isa nga panagpasyar ko kakabsat, iti may isa nga church. Ket inistoryada tayo jay mararami di panagbiagda. Ada iti dijay akamkamang nga naikamang iti Pangasinan. Kunur ka, among pastor ni kastoy kada baro nga lugan na. Very good ko na. Nga po Diyos madaydayo. Sa din istorya, among pastor da iti kabsat tayo nga napanken ka na. Dayjay akabsat, inayayo na, ginargari na, daytoy akabsat. I will not give names. Daytoy akabsat, pinati na, dayjay inbaga, daytoy akabsat. Anya kakabsat iti na mapaspasamang, umay iti may isang kabsat. I'll give you another example. Iti umay kakabsat nga panagbiag, kas pangarigan, adamang bisita kanyang. He is an agent of digitoy nga kumpanya. Scam nga kunada ti gobyerno. Api nga scam, they are giving interest nga saan nga isu iti usto. Interest nga nga to ngem iti bank rate. Datayo umay, api nga ibatik, when ipangkutip kwartak, di bangko, nagbasit ti interest na. Umay da dyan kakabsat, tidna da dyan proposal. Aday ti among akumpanya idi. It's a long time ago. No siya kumanday dyan agent, kat umayak ken kakabsat, I'll give you a proposal. If you invest kanya, iti kumpanya mi, ikanda ka iti porsyento, say, so, nadakila, ngam day chay bank. Tapno mamati ka, ikangkan iti post-dated check. Nya mapasamak, kita am dya post-dated check, day jay kwarta nga in-invest mo. At dan ijay anainayon jay interest na. Iti tiyempo ino 6 months kuma, day jay nga kontrata nga itid ko ken ka. At the end of the 6 months, no nag-invest ka kuma iti 100,000, haanin nga 100,000, 100,000 plus jay interest. Very enticing. Intun no mapangkan di bangko, in-kas mo da di cheque. What happened was there was a bank run. Apay nga dati bank run. Adda iti maysa nga investor, ida apan na nga in-kas, awanin iti kwarta, da di nga kumpanya. It spread like a wildfire. Da di nga kumpanya, nagsarado. Yung ganay tata, saan da nga nabaybayadan, di investor. Mikalo nga rason, baga na dito yung pagleksyonan tayo kapsat. Third reason, people find themselves in financial difficulty is personal misfortune. Personal misfortune. Inkabil na dito'y kunana. They may have experienced serious illness without adequate health insurance. Serious illness. Saan tayo kakabsat nga mailaksid? We are not excluded kaday to'y nga third. Mahal ang magkasakit. Pagka-doktor, nagngina. Paagas ka, nagngina. Anya nga rod kakabsat, iti agas na daytoy rason iti panagut-utang. Be a faithful steward on your body temple. Inted ni Apo Diyos, iti sa una, no kasano nga agbalin tayo kakabsat,
nga matalek nga agaywan kada ito'y templo iti Apo Diyos. I have a simple law in life. I make my food my medicine. Iti taraon nga ipastrek ko, kitkitaek no iso pagayatan ni Apo Diyos. Agyaman ak na Apo Diyos. Agyaman ak na Apo Diyos. Iti January 23, 73 years old, akon kamsa. I took my bike, kit na panak ijay, kabil ko di Facebook account ko, Hili Playground. Iti Hili Playground ko kakabsat, isudig iti turturod, iti ili iti Herona nga pagyanan mi, Santa Ignacia, Kamiling, ken Paniki, at times as far as Mongkada. Kadigito nga lugar, dadigiti napintas nga pagbaykan. And ni Apo Diyos na imbag. Idi Domingo, kaduwak da Elder Manny, ni Sister Gemma, kandi Elder Aris, Ildefonso, iti Vintinilla. Nagbike kami kapsa. Again, it was a very good experience. I bike more than 50 kilometers that day. Anya ti bagbagak kapsa. No, ammo tayo, sursuruten tayo, iti lintag, iti salunat. Dahil may katlo nga rason nga inted ti pagleksyonan tayo, no apay nga umututang tayo. Saan nga mapasamak kada tayo? Health misfortunes. Anya iti duwa akadadakilan nga paggagastuan tayo iti salunat. Either maintenance for our heart, either maintenance nga kontra iti uno panagagas iti diabetes. Diabetes is a result of a lifetime. Result of a lifetime. No, duman dadigiti kakapsat nga. Amum lang garuden nga dadit diabetes mo. Kung nadagat, Brad, pangka naki-birthday party, ni mga angkat ice cream kontra data. Sumba mo may urita da agas. Ni Apo Diyos, tulungan na tayo. Mapantayo kakabsat iti sa balipay nga bersikulo. Iti umuna at Timotyo, 6 versikulo 9, na isurat ket basahin tayo. Ngem dagiti agpanggap abuma nang matnagda iti maysa apan nakasulisog ken maysa asilo ket dagiti adu nga agum aminamaag ket makaranggas amang palimed kadigiti tattao iti pannakarba ken pannakapukaw. I'll go back kaday example kakabsat. Adda digitay kayat tayo iti buma nang, bless your soul. Ngem no iti kayat mo buma nang anapaspaspas ngem dayjay legal a pamayan. Again, tulungan natin na Apo Diyos. Aday ti ama mo. Binbindisyonan ni Apo Diyos iti panagtrabaho. No? Pagamuan lang ngayon. No apay nga nakita na nga dayjay panagahinti na ti panagba nang iso iti napana. Anya napasamang. Naliwayan na iti panagtrabaho na. Naiyunag kunana ito'y surat ni Pablo na nag-itisilo. Now, anya tiraramidin na. Hanapayin nga masango digiti tattao. He went to his friends, his investors. Ano masango? Why? Soon, diyak mo, palpalubos ang kundi na Apo Diyos. At dantun digiti subwena. Agsingirdakin kwa na. Agyaman akta ti leksyon tayo. Adda iti agas. Iti utang. Wenno di tarigaga iti panagutang. Anya day ti agas. Kunana ni Apo Jesus. Matthew 6:24. Naisurat pa sa tayo kapsal. Awan ti tao ang makabalin nga agserbi iti dua nga apo. Taguraen nanto iti maysa. Ket ayaten nanto
tu iti sabali. Wenno sumurot tu iti maysa, ket umsyennan tu iti sabali. Di kay mabalin nga iti Diyos ken ti kinabanang. Let's make it clear. Saan adakes iti bumanang? Ti kunana iti Biblia, the root is the love of money. Hanga money, it is the love of money. Is the root of all evil. Subliyan tayo kunana ni Apo Jesus, at dalang iti duwa ni Apo Diyos, wenno ti kinabanang. Saan mo ang mabalin nga paggudwaan tapusom nga agaya, ayatem ni Apo Diyos, ayatem ti kinabanang. Iti ibagbaga, iti leksyon tayo kapsa. Ayatem ni Apo Diyos, iti amin apusom. Tungpalem iti amin abilin na. Kunana iti Deuteronomio. Mano di blessing? 8 blessings. Ket anya ti kunana. Si kanton iti agpautang. Di kanto umututang. Intun iti tayo, iti amin apus puso tayo kinapo Diyos. Iti amin apigsa tayo, iti amin nga isip tayo. You love the Lord your God with all your soul, with all your heart, with all your strength. Awan ti lugar na nga ayatem di kinabanang. Taapay, dahil kinaba ng resulta ko ma iti panagbiag mo, kabsat. Resulta ko ma iti panagbiag ko, iti panagayat tayo kini Apo Diyos. Laglagay pong tayo. Getting rich should be a blessing from God. Ni Apo Diyos, binalakadan na tayo, kabsat. Basaet ijay Deuteronomy manen dayjay inbagana kabsat nutong palen tayo. Blessings iti sumaruno. Adda ti balakad ni Ari Solomon kakabsat. Iji libro na iti proverbio 6 apan tayo di versikulo 5 kabsat. Kang kanayon tayong ibagbaga ti kunana ni Ari Solomon, kanyam ken kanyak, ingka ken kuton. Saan kumanga dayjay ti description na, sika asadot. Utubem ti daldalan na, ket sumirib ka. Sino daytoy anasadot? No alaen tayo ti verses 1, ingana iti 3, daytoy dayjay a tao, nga apan bisitaen ti ganggannaet, dayjay aganggannaet, mangirted iti proposal, no kasano nga daytoy nga anak ni Apo Diyos ka bumanang. Gapu iti kinasadot na, hanakayat nga usarin iti pigsaken iti sirib nga inted ni Apo Diyos nga adatuyen iti pamayan. Tapno bumananga. Now, apantay di versikulo, ingka ken kuton. Obserbaram jakoton. The ant gathers food every day. Saan na nga kikitain dahil pang kabila nga, bigla ko mga napununo. Aldaw tayo ta, apan agala. Kit intun no umayen, iti panawen nga agkasapulan. Dahil chay akuton, gapu iti kinagagat na. Gapu iti panagurnong na. Isu, iti inted ni Apo Diyos nga example kanyam ken kanya. Malagip mo idubing tayo dahil siya istorya ni Kuton ken ni Tutuwato. Ayan ni Tutuwato, diyan nga to. Anya agwanin ni Tutuwato, tayab nga tayab. Aramidin na nga kikitain na Jakuton. Jakuton, sige, bigat, gana malam, agor-ornong. Kinat katawaan diya Tutuwato, diya nagagat Akuton.
Imay iti tutudo, imay itinapnap. Sino ang dati taraon na? Jekoton. Sino tinagrigat? Jetutuwa to. Iso nga tibaganan ni Ari Solomon, ingka kini kuton. Utubem dagiti daldalan na ket sumirib ka. Adda iti balakad iti leksyon tayo kakabsat. We should live within our limits. Kunana ni Apo Diyos e Deuteronomio 15, versikulo 5. No lakit di agawaam nga indengam titimek ni Hiyoba at Diyos mo. Tapno tungpalem ken sung putem amin dagiti bilbilin na. Ngayon kabil kunto ken ka ita nga aldaw. Again, the condition. And again, the blessing. Timek na Apo Diyos dinggan tayo. Bilbilin ni Apo Diyos tungpalin tayo. Anyarami din na Apo Diyos, bindisyonan na kakabsat. Bindisyonan na tayo mamin. Adanto pa'y utang. Ni Apo Diyos tulungan na tayo kumangawan utang. I'll give you a last example. Hindi nagkasar kami kay Mrs. Rafanan. Aday ti may isang aninong mi ni Dr. Apilan from Manila. Idi nga naited de jagundaway nga ag-advice. Tininong mi naka-Amerikana. Ket nagtaader di sangwanan mi, ket kuna na, Ellie and Sylvia, mga anak, tignan nyo ako. Tikit-kitaan mi, linungkatan na ti Amerikana na, ket kuna na, may butones, may uhales. Iti balakad na, ninong mi, sana mga anak, ang uhales ninyo ay hindi mas malaki kaysa butones. Then he went to explain. The explanation na dayta botones isu ti income, dayta uhales isu iti expenses. No dakkel iti gastuem ngem dayjay amasapulam. Papanam, utang. Isung iti balakad ket we should live within our limits. Ni Apo Diyos, hanto nga aglangan nga mangited ken ka. Mapangkamanen dagiti rason no apay nga umutang. Apang kamit iti solusyon nga inted ni Apo Diyos. Denggem jatimak na. Aramidem ketong palem digiti bilbilin na. Ni Apo Diyos mapagtalkan. Bendisyonan na kanto tinakapa. Adu ngem dayjay nga maitedken ka. Ure pa iti bendisyon na materialan. Nang nangruno ka ma, iti bendisyon nga napisikalan ken espirituan. Apay nga ibagak nga napisikalan kabsat. Remember the third reason no apay nga umutang ti tao. Gapu iti sakit. I had a close encounter with a good friend. He was my tutor in ministry. Idin nga nag-retire, kunana kanya, Eli, hanak nga tultuladen anak. Apay kunak. Inbagana nga dayjay nga pensyon na. We thank God, he has a pension coming from the church. He has a pension coming from the SSS. Iti kunana ket barok, dagiti pensyon ko kurang pay. Akasapulak iti pag maintain iti bagik. Ngaigatang ko ti agas. Ni Apo Diyos na ayat. Ni Apo Diyos mapagtalkan. Ni Apo Diyos inted na. Dagiti prinsipyo no agbiag ka, agbiagak.
nga nabindisyonan, nasalunat, uray pa yan, no iti pagayatan na. Ket ikan naka, iti kinabanang. Agyaman tayo kina Apo Diyos. Ni Apo Diyos ay ayaten na ka. Tungpalem kabsat ko, dagiti bilbilin na. Agtalag ka, nga aramiden ni Apo Diyos, ta isutiin ka rin na, dagiti inted na nga karakari. May sa kadigiti series ko idi, yung pangulwa, mapagtalkan. It is a simple picture of God's faithfulness nga no nagkari ni Apo Diyos. At da iti pan nakabalin na, nga aramidin na, iti anyaman nga inkarina. Tinadalta itata, inkarina iti bendisyon. Anya rukod na, aglip-lipyas. Anyan to, iti bunga na. Saan kanto nga umututang? Si kanto kiti iti agpapautang. Ni Apo Diyos tulungan na tayo. Agyaman ni Apo Diyos kaya ito leksyon tayo kabsat. Agkararag tayo. Agyaman kami ama iti leksyon inted mo kada kami. Agyaman kami tabi nalakadan na kami iti panagbiag mi akas anak mo. Tapno iti panagbiag mi, makita ko nga sika iti Diyos anaparabor. Sika iti Diyos amang tungpal kadigiti karkarim. Tulungan na kami nga rudmet o Diyos nga agaramid iti pagayatam. Naadal mi iti may sang rason no apay nga umutang kami, gapu iti sakit kenti salunat. Bendisyonan na kami ama, kan na kami iti nasalunat abagbagi. Ngem tulungan na kaming agaramid iti pagayatam. Agyaman kami, kada ito leksyon nga inadalmi. Itinagan na po Jesus. Amen. Kinamen. Ingga na numay nga lawas manen kakamsat. Ibaga kada kayo, daytoy nga leksyon tayo, ito'y pagleksyon na to, it's very practical. Ket no, babaen ti parabor na Apo Diyos, suruten tayo, kanaramidin tayo. Dagid siya'y bendisyon, ngayon ka rin ni Apo Diyos, iti sa una, itidnan to kada tayo, nga awan, pagkurkurangan na. Gana no may ngalawas man kabsat. Ni Apo Diyos, iti makiadakin ka. Happy Sabbath.